Soifua manuia i le paia ma le malu tele o le tatou malo le folau, malo foi le soifua maua ma le lagi e mama i lenei aso fou e alo mai ia o se faaopoopoga foi lenei o le tautua ma le auaunaga o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, o lea ua faaalia se finagalo faanoanoa o le sui faipule o le itumalo Faleata Nu.1 o ia foi o le faatumutumuga o lea itumalo le Afioga i le Tupufia le Afioga Faumuina o Papo e tusa ai ma le tulaga e pei ona ia saunoa ai i se tasi o polokalame i luga o lea foi Vaega Faaupufai le ia le talosaga ai pe na ia tuuina atu ai lana talosaga peitai ane e le i faamanuiaina lana talosaga e avea ai o ia ma Taitaifono o le Fono Faavae o lona itumalo. O se auiliiliga lenei o lenei tala. O le mea lena lea na ala ai ona ou manatu e ave lau tusi talosaga e print e lou server. Ona e ne i mea ane ua taiseseina ai le faafogafoga mai a le matou itumalo o Faleata 1, faapea ou te le i talosaga ia pe ou te le lagolagoina foi ia le faamoemoe o le poloketi a le Malo. Ia na la ua mafua ai ona ave lau talosaga, lau ave lau tusi lea e print atu e lou server, ina ia silasila i ai e le gata i le matou itumalo, ae silasila foi i ai le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, ia aemaise foi le silasila a le atunuu. E leai se vaega o lau talosaga o faailoa ai sou tetee. Ia. La e lau talosaga lea sa uia le auala na faailoa mai e avatu agavaa ma tulaga o le talosaga i le faamoemoe. Ia, ma e faalua foi ona taumafai mai le Ofisa i le po ou te avanoa atu i le interview. Ia lea la sa faailoa mai le aso. Ia ona ou alu atu foi lea fai le interview, sa fai lau interview taitasi fesili a le panel. Ok, toafia le panel? E toatolu le panel. Lea sa latou faatinoina le faamoemoe. Ia, o le mea la lea ou te faanoanoa ai, aisea na valaau atu ai ou te alu atu e fai le interview pe afai ou te le ou te le lagolagoina le faamoemoe. Aua o le mea lena e pei o lea o le a fai ma mea e faaauataua ai finagalo o le itumalo ma faapea o lona uiga ou te le lagolagoina le faamoemoe. Ae manatua foi, o le poloketi lenei, ia, o tupe a le Malo, mamafa i lou mafaufau le faaaogaina o tupe a le Malo ina ia faaaoga sao. Aua e pei foi ona avatu e lau tusi talosaga, ia, e 20 tausaga na ou faigaluega ai i le Malo, 22 tausaga i le Ekalesia. O i ina la e tatau ona silasila le panel, afai e manao e fia iloa po o pe sa faapefea ona fai galuega a tagata i le mea na e avatu ai le talosaga, tatau ona sailiili uma i Matagaluega na tusia atu ai. Pe i ai se mea sa faaletonu ai le lau tautua i Matagaluega, ae pe i ai foi se mea na faaletonu ai lau tautua i le Ekalesia, lea ua 42 tausaga. E le o se mea faigofie le ui o se mea ae lea e foliga mai ua le filifilia ia tulaga, ia po o mea e te le agavaa, po o a le tulaga e tatau ona malamalama ai. Mai le Matagaluega o Leoleo, o lea ua tuuina mai se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Malu a le Malo e talifuaitau ai i le saunoaga e pei ona laga e le Taitai o le Itu Agai, Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, lea na taua ai i le polokalame a Tuilaepa e tatau le Matagaluega o Leoleo ona silasila totoa po o talafeagai po o talafeuga o le faasalalauina lea o ata o i latou o lo o aafia e pei ona taofia e le Matagaluega Mamalu o le Malo e mafua mai i soligatulafono o le umia o fualaau faasaina. I le pepa o faamatalaga lea o lo o tuuina mai e le Matagaluega Malu o le Malo, o lo o taua ai le Vaega 5 o le Tulafono Faaleoleo 2009, o lo o talafetaui ma talafeuga i le Matagaluega o Leoleo ona faasalalau faalauaitele ata o i latou o lo o taofia ma molia e le Matagaluega o Leoleo ona o soligatulafono eseese, aemaise o le tulaga o fualaau faasaina. O le tulaga muamua e pei ona faailoa e le Matagaluega o Leoleo e ao ona lapatai ai le atunuu ina ia matala ma silasila totoa i le tulaga o le saogalemu o le atunuu. Lua, ia, e ao ona faasalalau ma faalauiloa atili foliga ma i latou e o lo o taofia e le Matagaluega i tulaga o fuaosofaiga a leoleo e mafua mai e tatau ona puipuia le tulaga o fanau iti mai le aafiaga o tulaga o fualaau faasaina, aemaise O le silasila totoa lea o le pitolaau a matua i le tulaga e pei ona aafia ai le toatele o fanau le pei ona faasalalauina e le Matagaluega o Leoleo. Taua i lea pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o lo o sosolo lava gaoioiga a le Matagaluega i luga o alafua o le Tulafono e pei ona faatinoina. Ma e taua tele le faalauiloa faalauaitele o i latou o lo o taofia e le Matagaluega o Leoleo i a latou osofaiga ona o tulaga o fualaau faasaina mo le puipuiga aemaise o le lapataiga lea e ao ona nofouta i ai le mamalu o le atunuu i tulaga e pei ona tutupu mai i totonu o le atunuu. Pei ona silafia, o lea ua silia ma le 50 le aofai o i latou o lea ua taofia e le Matagaluega o Leoleo mo le faamoemoe o le a tulai i le masina fou o Fepuari i luma o le Faamasinoga e tali moliaga o le umia o pauta po o le fualaau faasaina o le aisa, umia o maluana, umia o auupega le faatagaina, umia o pulufana e le mafai ona faaulufale i totonu o le atunuu faapea mea faitino e faaaogaina mo fualaau faasaina. O le uluai taimi lea ua faapena ona faalauiloa ai e le Matagaluega foliga po o ata o i latou o lo o taofia e le Matagaluega e mafua mai se tuualalo a le Taitai o le atunuu, ia foi o le Alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith ina ia faailoa faalauaitele i le gata o le tiute o afioaga taitasi, le pule mamalu a alii ma faipule, ina ia faamalosia le taofia o tulaga e pei ona aafia ai ia fualaau faasaina, ae o se feau taulogologo foi i totonu o malumalu e tauala atu i auauna totofi a le Atua e pei ona feiloai ai ma Ekalesia Soofaatasi faapea le pitolaau a matua. A o le pitolaau foi a le Malo e ao ona lagolagosua e pei ona faailoa ai o lo o aafia ai nisi o tagata faigaluega mai Matagaluega eseese a le Malo. O lea ua faailoa i se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina e tauala mai lana Afioga i le Minisita, le Afioga Vaaoao Salu Alofipo, le toai taunuu lea o nisi o tui po o nisi o fualaau lea sa faaalia ai le atugalu ma le popole o le mamalu o le atunuu na autovaa atu i le falemai tele i Matootua ona o tulaga o togafitiga. Saunoa le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Soifua Maloloina, o le vaiaso lenei o lea na toai taunuu ai le uta o tui puipui mo le fanau i le tulaga o le ma'i o le atefefete se i tulou le faafofogaaga a le atunuu. O le masina o Oketopa i le tausaga na se i mavae atu nei, lea na faamoemoe toai taunuu ai lea uta o tui ma fualaau, peitai ane, o lea ua toai taunuu i lenei masina ona o se tulaga faaletonu o le feoaiga o vaa, ma o le pitolaau tonu lea a le vaega a le UNDP o le feutagaiga ma le sapalaina mai lea o tui puipui e pei ona moomia le faatoa taunuu. E tasi le isi vaega o uta lea ua faamoemoe taunuu i le vaiaso fou, o le uta lea po o tui le faaaogaina mo le gasegase o le fatafata vaivai po o le TB. Lea foi ua faailoa e le Minisita o le Matagaluega o Soifua Maloloina, lea ua taunuu atu le faamatalaga ia te ia e toai taunuu i le masina fou. Tele nisi o finagalo na lagalaga ma le popole ai nisi o mamalu o matua na autovaa atu mo le faatinoina o tui puipui mo fanau, peitai ane, na utiuti ma e le o mafai ona maua. O se tulaga ua faapai malu mai ai ia le saunoaga a le Afioga i le Minisita i le mamalu tele o le atunuu aemaise matua ona o le tulaga sa tulai mai. Ae o lo o ua tapena lava i se auala ina ia mafai ona toe faafoisia ma ia aua ne i toe tulai mai le tulaga e pei ona tulai mai. Ua tufatufaina atu nei nei tui i falemai faaitumalo faapea foi le falemai tele i Tuasivi, le motu tele i Salafai mo le faatinoina lea o le auaunaga mo fanau o lo o agai atu ma matua mo le faatinoina o tui puipui. O le tatalo a le Matagaluega ina ia lava papale ma nofouta, o le o lava foi le sailiiliga ma le taumafaiga a le Matagaluega i se auala ina ia tali atu ai e tusa ai ma manaoga o le atunuu. I le toe taliu atu o le toatele o le mamalu o le atunuu na faimalaga mai i atunuu mamao e asiasi mai i totonu o Samoa ma faiaso fiafia i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou, o lea na faasalalauina i luga o se tasi o ala faasalalau ua faaigoaina o le Miramata Pacific le tulaga e pei ona i ai se tasi o faigamalaga a le kamupani vaalele a le Air New Zealand, lea sa faamoemoe na te tuua Samoa i le 15 minute e tea i le itula e 9 i le po o le aso Lua o le vaiaso nei. Na tulai mai se faaletonu lea na mafua ai ona le mafai ona faataunuuina le faigamalaga a lea kamupani vaalele i lea po ma e silia i le 100 le aofa'i o pasese lea na fuafua e faimalaga i lea vaa, ae na toe faataunuuina ai e le kamupani vaalele le tuuina atu o le pasese na fuafua e faimalaga i lea faigamalaga i nisi o faletalimalo e talimau ai, a o nisi sa maua avanoa e pei ona faimalaga ma faaaogaina ai le tautua ma le auaunaga a le kamupani vaalele le Air Fiji. O le tulai mai o lenei faalavelave ua momoli mai foi se faamaluluga atoa ai foi ma se faimalu mai le pulega o lea foi kamupani le tulai mai o le faaletonu. Na faataunuuina lava na malaga le vaalele i lea po, peitai ane e na o le auvaa atoa ai ma pailate sa toe malaga atu i lea faigamalaga i lea po ona o ni tulaga e pei ona tulai mai ma tulaga le maalofia i le vaalele lea na mafua ai ona le mafai ona faimalaga le mamalu tele o le atunuu. O le kamupani a le Air New Zealand o se tasi lea o kamupani o lo o tulaga muamua faapea foi o lo o galulue vaavaalua ma le kamupani a Fiji lea o lo o tautuaina le mamalu o le atunuu e ala i femalagaaiga. Ua faailoa e le kamupani a Ausetalia le Qantas o le ogatotonu o lenei tausaga, o lea foi o le a amatalia ai a latou foi faigamalaga e afea ai le tatou malae vaalele i Faleolo mo le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Ma e manatu o le a utiuti ma le toe mafai ona toe tulai mai ai se faaletonu e pei ona tulai mai i lenei lava vaiaso. Ma le tatou tala mulimuli, o lo o faasolo suesuega a le Ofisa po o le auaunaga a le Fuimu po o le FESA i se tasi o faalavelave na tulai mai i le taeao o le ogatotonu o lenei vaiaso lea na faatamaia ai se tasi foi o maota atoa ai ma se pisinisi se faleoloa i le afioaga o Vaitoloa. Na taunuu atu ia le aufaigaluega laveai ma faatinoina le taofia lea o ana sosolo o le afi po o le malaia i aiga tuaoi e pei ona tulai mai le afioaga o Vaitoloa i le ogatotonu o lenei vaiaso. Saunoa le Komesina o le FESA, le Afioga Tanuvasa Mauga Petone, o lo o faasolo i ai suesuega a le latou foi aufaigaluega po o saili tonu le mafuaaga na tulai mai ai le faalavelave, ma o se tala fiafia e le o mafai ona aafia ai pe fano ai se soifua i le faalavelave na tulai mai seia vagana ai o le tulaga o aseta ma mea faitino lea na faaleagaina ma faatamaia e le malaia. Ua momoli mai foi se feau tuualalo mai le Pulega o le Ofisa o Tinei Mu i le mamalu tele o le atunuu ina ia silasila totoa i le tulaga o le saogalemu aemaise o le tulaga o palaka po o vaega e alu i le eletise na faaaogaina e le mamalu o le atunuu faapea foi le tulaga o ogaumu kesi ia silasila totoa mo le saogalemu lautele o le atunuu aemaise o le faitau fia selau o tupe ua maimau ai ona o meatotino ua faatamaia. Taualuga tatou tala e pei ona tatou mafuta i lenei taeao, tulitau mai se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.